lavar nuestro hongo madre con vinagre de manzana. Qué rico, están deliciosos. Para que se le quite todo lo morenito. ¡Epa! Todo lo morenito que tiene arriba antes de... Inspira y expira. Antes de poderlo... No debemos de sentir... Perdón. No debemos de sentir asco. ¿Tú crees? Lo dudo, ¿eh? El hongo es muy saludable y tiene un sabor como de té. ¡Qué rico! No se imaginan la cantidad de personas que me han preguntado sobre mi video anterior que sí, ¿por qué me daba tanto asco? Esa es la pregunta del millón estos días, ¿no? Pero no me daba asco y me decían, a ver, un video donde la estás tomando. El problema es que esto hay que demostrarlo.